الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم إنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat tauhid dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niatnya iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wa hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Faslun fi adabil isti'dad lisairis shalawati. Ini suatu pasal pada menyatakan adab bersedia bagi segala sembahyang. Semalam tuntung kita dari terbitnya matahari dan melaksanakan salat duha sampai pada tergelincirnya matahari. Di antara waktu itu kita harus gunakan dalam 4 keadaan. Yang pertama, semalam waktu di antara salat duha dan tergelincirnya matahari kita belajar ilmu, baik ilmu yang fardhu ain. Nah, setelah selesai melaksanakan fardhu ain bisa menuntut ilmu yang fardhu kifayah. Yang kedua semalam adalah selain daripada menuntut ilmu, yaitu berzikir, bertasbih, baca Quran, baca salawat dan amaliyah yang lainnya. Waktu yang ketiga yaitu adalah untuk membantu sesama saudara kita, menolong orang-orang yang kesusahan ataupun berkhidmat kepada para tuan guru yang mana mereka memudahkan untuk belajar mengajarkan ilmunya. Yang terakhir semalam yaitu bekerja, yang mana untuk memenuhi kebutuhan keluarga, untuk menafkahi anak dan bini. Nah, jadi 4 itulah waktu yang digunakan antara sembahyang duha dengan tergelincirnya matahari. Sekarang masuk dalam pembicaraan adab untuk bersedia, untuk bersiap-siap dalam melaksanakan sembahyang. Dan sunat engkau tidur pada waktu al-qailulah, yaitu dahulu daripada gelincir matahari. Karena tidur pada waktu itu menolong akan bangun pada malam, karena mengerjakan sembahyang tahajud, atau karena berjaga pada berbuat kebajikan yang lain dari sembahyang tahajud. Jadi paparak zuhur sebelum tergelincir itu disunnatakan kita guring setumat. Yang disebut guringnya itu adalah al-qailulah, yaitu guring 1 mat sebelum tergelincirnya matahari. Di guring qailullah ini faedahnya agar bisa kita bangun malam untuk sembahyang tahajud, ataupun bisa menjadikan kita kuat berjaga malam beribadah selain daripada sembahyang tahajud. Nah, jadi waktu sebelum zuhur itu 1 mat waktunya digunakan untuk guring. Ngarannya qailulah. Inya ujar ulama, ujar Imam As-Suyuti mengatakan bahwa guring siang ini ada 5 macam. Nah, guring itu macamnya ada 5. Nah, di macam manakah kita guring ini? Yang pertama ada namanya ailulah, pakai ain.
itu guring setelah sembahyang subuh. Guring setelah sembahyang subuh itu namanya ailulah, dan ini dimakruhkan karena ini bisa menjadikan kepakiran. Karena waktu subuh itu, waktu pagi-pagi itu waktu dibagikannya rizki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah iya toh, ujar orang bahari itu guring malandau, lalu rajaki itu dipapuk hayam. Itu istilah aja, ya kan, istilah aja. Kenapa? Karena hayam tuh sungsung bangun sudahnya, becari sudah. Namun saurat imbah subuh masih guring lagi, lalu istilahnya tadal bulu hayam becari rajaki ini. Jadi hukumnya makruh imbah subuh guring. Ini kebanyakan dilakukan nih bila bulan Ramadan rajin deh. Kebanyakan imbah sembahyang subuh guring. Kenapa? Karena mata mengantuk, parut masih kanyang, bawa guring janak sedikit. Terus masih bisukan minta bagawi kada apa ada ulahan. Nah lalu imbah subuh tuh langsung aja lagi tuh mencari bantal aja lagi. Itu narannya ailulah. Dan orang yang mengamalkan guring subuh yang kayak ini itu dapat mewarisi kefakiran. Kenapa? Karena Rasul memberikan atau mendoakan lawan orang-orang nang basungsung subuh. Napa tuh doa Rasul? Allahumma barik fi bukuri ummati. Ya Allah, berikanlah berkat pada umatku yang bersubuh-subuh, yang basungsung-sungsung, baik basungsung mencari dunia ataupun basungsung cari akhirat. Nang lebih-lebihnya basungsung dalam cari akhirat. Nah maka itu termasuk dalam doa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik fi bukuri ummati. Mun seorang guring, nah lalu kada termasuk hanya. Jadi guring imbah subuh naramnya ailulah. Yang kedua, guring itu namanya dengan failulah, pakai fa. Failulah. Ini guring setelah terbitnya matahari. Artinya guring waktu duha. Waktu duha tuh guring. Nah ini pun dianggap kurang bagus karena bisa membuat lemah anggota tubuh. Bisa orang tuh kada bersemangat, bisa orang tuh loyo. Jadi guring imbah terbit matahari pas waktu duha minta itu dianggap juga kurang bagus tadi, karena bisa membuat lemah badan, awak kada nyaman, awak panggaringan, lalu luyu aja bawaannya sehari ini kada bertenaga aja bawaannya. Anu sudah badan luyu, awak lah awak kada tapi bertenaga nang kayak itu. Nang di bawah tuh kan tak umpat luyu juga kayaknya. Ini menyangkut masalah kesehatan dah. Ya kan? Mun sudah pinaluyu kada bertenaga, awak ya kada bertenaga, apalagi nang di bawah itu kayak makin nyanyi tak umpat-umpat kada bertenaga juga. Nah, jadi tuh jangan diamalkan guring pas waktu duha. Nah, jadi tuh jadinya penyakit apa jurang wah itu ejakulasi dini kan ngarannya tah mana wah ini sambatannya, sehingga orang ini loyo kada kawa menggutak tuh istilahnya tuh ya kan.
Sampai kasih itu penyambatakan juga tuh. Nggak ada pahamnya, alih juga lagi piannya. Nah itu guring di dalam waktu failulah naran guringnya, yaitu waktu duha tadi. Yang ketiga, nah ini nang disunnatakan, ini nang dianjurakan. Apa itu? Yaitu qailulah, guring sekira-kira sebelum waktu zuhur. Nah anggap jam 11, jam 12 bangun, atau jam setengah 12, kira-kira parak zuhur bangun. Nah itu adalah waktu yang sunat untuk guring. Kita amalkan juga kita ini ya kan. Anu di pahumaan kita kok guring ya kan. Lah batanam bacocok baju itu jam 11 ke sadang berabah dahulu di padang pisang sini. Nakailullah dahulu ya kan. Bisa juga ya kan. Bisa juga. Jadi itu disunatkan. Apa fungsinya guring nang parak zuhur tadi? Ini kainannya kawa membantu kita untuk sembahyang tahajud. Jadi bila guring waktu itu kaina ta tengah malam tuh kaina ta bangun orangnya. Nah lalu kawa untuk melaksanakan sembahyang tahajud. Ujar kita basangu. Nah sanguknya itu guringnya sebelum tang hari. Jangan imbah subuh dan jangan pas waktu duha. Nah maka sebelum zuhur ya kurang lebih 1 jam atau setengah jam guringnya itu sudah cukup untuk apa? Untuk menyangui kita. Saya kira kawa bangun waktu malam dan kawa bajaga kada mengantuk di waktu malam tersebut. Adapun tidur pada waktu itu dengan tiada berbuat ibadah malam, maka yaitu seperti orang yang makan sahur dengan tiada puasa. Inang melaksanakan guring failullah ini tujuannya untuk beribadah waktu malam, untuk sembahyang tahajud ataupun ba'amaliyah yang lainnya. Amun guringnya aja di situ tapi kada sembahyang malam, ini ujar musannif nang kaya orang puas, nang kaya orang bersahur tapi kada puasa. Bangun sahur, makan sekali isuk aro, sekali bisukannya tuh aro nongkrong di warung, makan nasi kuning sedikit, apa makan sahur nang itu. Nah, maka untung habis 5 pulang. Ya betul. Itu kada bermanfaat. Nah, jadi qailullah ini diamalkan guringnya dengan niatan untuk napa ngarannya? Sakira kawa bajaga malam. Sakira kawa bangun beribadah malam, sehingga guringnya ini pun bernilai ibadah. Ya kan? Nah, bila kita nih guring waktu qailullah baniat nih aku pacang beribadah malam, maka guring kita tadi itu bernilai ibadah. Tapi pas malam bangun pangda, ya kan? Jangan kada bangun, berniat aja. Tapi sudah malam, aro guring gua masih. Nah lalu itu naranya tadi nang kaya orang bersahur tapi kada berpuasa. Nah, jadi amalkan untuk kita dapat sembahyang tahajud, yaitu guring 1 mat sebelum zuhur. Adapun yang ketiga tadilah. Jadi keempat yang ketiga tadilah. Yang pertama tadi kan ainullah, yang kedua failullah, yang ketiga qailullah, yang keempat naran guringnya ini adalah hailullah. Pakai hak.
Nah, jadi hailulah itu guring, yaitu setelah gelincir tapi belum melaksanakan sembahyang zuhur. Itu narannya guring hailulah. Masuk sudah sembahyang zuhur, kain aja sembahyang zuhur ini lawas juga lagi sawatai guring sasajam dahulu. Nah, itu narannya guring hailulah. Dan ini pun tidak dianjurkan kecuali kalau sudah sembahyang zuhur. Karena di antara ulama ada yang mengatakan qailulah itu sebelum zuhur tadi, ada yang mengatakan setelah melaksanakan zuhur, tidur sebentar setelahnya, itu juga termasuk dengan waktu qailulah. Jadi masuk zuhur, nah sembahyang, imbah sembahyang tuh aja lagi hendak guring. Guring satu matnya itu. Nah, itu ujar ulama ada yang mengatakan itulah yang disebut dengan qailulah. Jadi qailulah ini ada pendapat mengatakan sebelum zuhur, ada yang mengatakan setelah sembahyang zuhur. Tapi orang yang guring sebelum sembahyang zuhur, maka itu disebut dengan hailulah. Dan adapun yang terakhir naran guringnya itu adalah ghailulah, pakai ghain. Jadi ghailulah ini adalah guring setelah sembahyang asar. Nah, ini narannya 5 buting guring siang minta. Baisukan waktu duha, sebelum zuhur atau sesudah zuhur telah melaksanakan zuhur, ataupun setelah sembahyang asar. Dan untuk sembahyang asar ini pun juga dilarang dan dimakruhkan. Terkhusus lagi pula imbah maghrib ujar ulama. Tapi maghrib itu tidak termasuk dalam waktu siang tadi. Jadi waktu siang ini adalah guring setelah asar. Nah, guring setelah asar ini bisa mengakibatkan orang tersebut gila atau lupa ingatan. Itu guring imbah asar atau imbah maghrib itu adalah guring nang dimakruhkan, karena bisa menjadikan orang itu hilang ingatan ataupun gila. Ujar kita orang ini mengamalkan guring imbah asar. Kada sawat tuha banar orang ini jadi malali kata. Ya kan? Nang kali tapi di anu lagi tuh, itu hilang ingatan gue tuh. Nang kayak kakanakan doang gawian. Padahal orangnya sudah tua, malali gitu, malali lali. Gitu. Nah, persis nang kayak kakanakan tuh bilang gawian, kelakuan segala macam persis nang kayak kelakuan kakanakan. Kenapa? Karena itu biasanya mengamalkan guring imbah asar atau guring imbah maghrib. Itu bisa gila dan bisa menghilangkan ingatan. Sehingga umur 40 sedikit lebih dan mangalilu sudah orangnya. Mangalilu. Kadang rumah jangan tahu dituju lagi. Mana rumah luka hilir enggak? Ya kan? Kada tahu di rumah lagi. Padahal umur masih 40 lebih sedikit dianya. Iya mangalilu. Nah, tuh kebanyakan guring waktu imbah asar, apalagi waktunya imbah maghrib. Nah, tuh jangan diamalkan. Jadi yang bagus diamalkan tadi guringnya sebelum zuhur ataupun sesudah sembahyang zuhur. Jangan nama-nama tadi nang ailullah, failullah, hailullah dan ghailulah. Jadi yang bagus qailulah agar napa tuh sakira malam tuh kawa beribadah. Jadi dengan adanya guring waktu qailulah itu dapat membantu untuk bangun di tengah malam. Apa gawian tengah malam itu? Sembahyang tahajud atau ba'amaliyah. Nah, ini pulang kita gawi lah lagi pulang tahajud nih ini.
Mun waktu puasa kawak menggawi sembahyang malam. Nih di luar puasa nih tak gawi kak ada kalanya. Mun puasanya biar aja berlalu. Mun puasanya biar aja sudah ingat lewat. Tapi amaliyah di bulan puasa tersebut jangan ditinggalkan. Kita imbai meninggalkan. Kenapa tak imbai? Imbah tuntung Syawal, imbah tuntung Ramadan, kada lagi juga toh basambahyang tahajudan, kada lagi juga toh baca Quran, tuntung tadi pang sudah, tuntung Ramadan, tuntung juga amaliyahnya. Nah tuh jangan sampai demikian. Ramadan biar aja berlewat, kayaknya datang pulang. Nah kitanya amaliyahnya itu jangan kita tinggalkan. Tahajud tuh digawi, ya kan? Jangan ditinggalkan. Ini kada suah lagi bangun. Gara-gara apa tuh kada suah sahur lagi. Nah, ngalunya kada mau bangun subuh lagi ta. Puasa anamnya kada juga, ya Bapak. Puasa sunatnya parai lalu juga. Nah, lalu tahajudnya parai juga. Nah, jadi sembahyanglah kita untuk tahajud tersebut karena itu paling afdalnya sholawat setelah sembahyang fardu. Yaitu sembahyang tahajud. Agar kita bisa untuk melakukan sembahyang tahajud tadi, maka bawa guring sebelum zuhur atau sesudah zuhur 1 mat, jangan balawas ya kan. Menimbah zuhur sampai ke asar, nah itu belantak ngarannya. Itu malah menjadikan malamnya kada guring lagi. Muannya imbah zuhur tuh bawa guring sampai belantak sampai asar, apalagi sampai jam 5, jam setengah 6 hanya bangun. Itu malamnya malah kada muta guring lagi. Inya nang hahandakannya itu masih hahandakannya guring bawa bangun. Nah lalu karena malam isya nih tuh, isya malamnya tuh lalu kada lawas handak guring aja lagi gawian. Karena mata tadi masih handak guring. Amun nang sudah diguringakan mulai imbah zuhur sampai ke asar, tohok sudah guring sampai isya kayaknya cagat mata kada mau guring lagi. Guring setengah 12 malam itu kayaknya subuhnya kada bangun lagi. Jangankan tahajudnya, subuhnya tuh malah andau udah. Itu salah mengatur strateginya untuk guring. Nah guringnya jadi nangku masih kira-kira handak lagi, mata tuh masih kalat lagi tuh sudah bangun. Nah ini kayaknya bisa membantu kita untuk bangun tahajud. Karena apa? Karena malam imbah isya tuh mata ini sudah mengantuk lalu dibawa guring. Nah imbah dibawa guring kayaknya tak tengah malam atau di akhir malam tak bangun kayaknya. Imbah tak bangun hanya bawa tahajud. Itu caranya begini, kita diajarkan oleh ulama sakirana apa tuh untuk sembahyang tahajud gitu. Namun mengantuk juga pulang tuh, mengantuk juga masih tambahi kopi pulang, ulah kopi, nah ya kan? Mun malam tuh masih mengantuk juga sembahyang tahajud bawa ulah kopi. Gua minum dulu nah. Nah karena ulama-ulama menggunakan kopi ini juga adalah untuk sarana ibadah, sehingga mereka mengatakan ghahwatul bunni li ahlil gharam sa'adatni li tarkil manam. Ujar ulama, kopi itu adalah untuk orang yang dimabuk cinta. Mabuk cintanya lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga sa'adatni litarkil manam, si kopi ini dapat membantuku untuk kada guring. Kopi itu ya fungsinya untuk begadang tapi beribadah. Nah lalu di akhir zamannya kopi juga begadang juga tapi kada beribadah. Salah fungsi sudah. Kalau para ulama ya kan, kopi ini untuk menghilangkan ngantuk. Sakirana apa tuh nyaman beribadah.
Mun kita wayang kayak itu juga untuk begadang juga, tapi kada beribadah. Nah itu salahnya. Nah, jadi bila kita mengantuk juga masih malam tuh, bawa minum kopi. Nah di antaranya kelebihannya minum kopi, kalau di antara ulama ada bermimpi bertemu dengan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasul itu mengatakan malaikat itu selalu mengucapkan tasbih dan mintakan ampun kepada orang yang mana diantaranya dia meminum kopi, bau kopinya itu masih ada di dalam mulutnya. Itu diantara ulama nambah mimpi lawan Rasulullah. Dan Rasulullah mengatakan bahwa malaikat itu selalu memintakan ampun kepada orang yang diantaranya adalah yang meminum kopi, yang mana bau kopinya itu masih ada di dalam mulutnya. Nah jangan bawa baruku. Nah minta maaf lah, nang bisa baruku deh. Ini bisa menghilangkan ngantuk juga, tapi itu kada sunnah, ya kan? Kada dianjurkan. Bahkan kalau para ulama-ulama khususnya ulama Hadramaut mengharamakan rokok tersebut, Nah jadi ini nang bagusnya minum kopi aja, tapi biasanya bila minum kopi kada baruku kada nyaman, ya kan? Nah ayo hasil kerja tak kumpul nang lawan nang nang sunnah lawan kada sunnah ni kumpulakan sekali timbang sekalinya, ya kan? Yang penting rokok tuh kada sunnah itu aja kan. Mun masalah hukumnya haram dan segala itu macam-macam aja lagi tuh ada kaul-kaulnya tuh. Tapi nang iyanya tuh nang bagusnya bawa minum kopi aja, jangan baruku tadi tuh. Nah apalagi nang bubuhan nang naik haji telah, nang naik haji tuh, mun nang bisa baruku, ya kan? Berhati-hati ya, jangan barukunya di tanah haram. Kenapa? Karena bilanya mengikuti nang mengharamakan rokok tadi tuh, nang mengharamakan rokok tuh, nang berarti kan menggawi nang haram, maka di tanah haram pula menggawi itu berlipat ganda karena dosanya. Jadi sebaiknya mun kawa tuh ditinggalkan waktu bahaji itu kada usah merokok dulu. Mun kawa, mun kada kawa juga tuh di luar tanah haram barang. Jangan sampai di dalam tanah haram. Kalau pina aja pang tuh. Nang menurut nama haram kan berarti kan berdosa. Mun berdosa berbuat dosa di tanah haram nang itu. Selain pahalanya ganal, maka dosanya pun ganal juga. Sembahyang di Masjidil Haram itu kan 100.000 kalau tah. Itu gandaan lipatannya kalau berbuat kebaikan. Nah berarti kalau berbuat dosa, berbuat kejahatan bisa dilipat gandakan juga karena tergantung tempatnya tadi. Nah sehingga nang bisa barukuni beapik-apik kan, beapik-apik ke tulak naik haji, mun kawa tuh tinggal sekali rukuknya, ya kan? Ini kada betulak haji tuh bersambung bungkus bepak sini nukar. Nah itu pak, lalu ada rukuk mau kada mau maisap. Amunnya sudah ditinggal gitu, kayaknya kenapa cari rukuknya kada ada, ya kan? Kada jadi baruku. Ini saran aja pak, kada melarang kada juga, saran aja tuh. Ya tuh, mun sudah kada besangun itu, ya kamu kada besangun, hendak rukuknya kada ada. Nah paksa mau kada mau, ma'arif kita. Hendak turun ke hotel tuh, muka kada bisa berbahasa Arab, kayak apa juga hendak ke rukuk, ya kan? Nah kada kawa turun juga tuh. Nah akhirnya napa tuh insya Allah kawa manahan daripada kada baruku itu. Ya kan? Kawa manahan daripada baruku itu. Amun sudah bersama belok itu, nah mau kada mau, aja ada rukuknya maka hantang-hantang pulang banyak rokoknya belok nih mau kada mau, nah maisap lagi jadinya. Karena apa? Karena kita khawatirkan itu menurut pendapat nang maharamakan. Amun pendapat nang membolehkannya berarti kan apa juga kada jadi masalah walaupun di tanah haram karena dianggap boleh tadi kan. Tapi nang nyata dahulu Rasulullah tuh kada baruku baik di tanah haram Makkah atau di tanah haram Madinah. Nah itu kada ada riwayatnya Rasulullah tuh baruku di mana. Nah mengkawa kita menuruti Rasulullah nang itu secara kompletnya.
Nah kalau tadi, jadi tuh masih ngantuk tuh malam bawa nukar kopi, bawa mengopi tuh. Mun parlu galak mamanya ulahkan kopinya banyak ya kan? Nah sekali mamanya bangun tuh, lalu bawa sembahyang tahajud. Nah yang mau menikam bangun banyak enak kita baimbai ya sembahyang tahajud ya raminya. Rami tang malam bangunan dikira orang sebenarnya apa kalau mandian kan apa kalau punya makan siapa paling pulang is guring sebelum zuhur itu dinamakan dengan qailula, hukumnya sunnah dan itu untuk membantu kita sembahyang tahajud. Nah jadi jangan sampai kita juga tak tinggalkan sembahyang tahajudnya ya kan? Karena ini fadilahnya sangat besar. Ujar Allah Ta'ala, orang yang mengatakan cinta lawan aku tuh berbohong. Kenapa jadi berbohong? Idza jannal lailu ghaba anni, apabila telah datang waktu malam inya kada datang lawan aku. Ujar Allah Ta'ala tuh, bila kita berpada cinta lawan Allah Ta'ala tapi waktu malam kada bangun tuh didustakan oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Karena orang yang cinta dengan yang dicintainya dia senang untuk bersunyi-sunyi. Orang berpacaran ya lah, hendak di tengah rami kah, berpacaran itu di tengah sunyi kah? Atau dua laki bini aja kan, berpacaran tuh malih pulang kan? Berdua laki bini aja tuh hendak rami kah, hendak sunyi kah? Nah, orang tuh hendak dasar bujur cinta hakun basunyi-sunyian daripada barami-ramian. Kayak itu dua mencinta lawan Allah Ta'ala, hendak bersunyi-sunyian lawan Allah Ta'ala, maka bangunlah di waktu malam di saat orang lain terlelap dalam mimpinya, terlelap dalam tidurnya. Kita bangun di situ, kita beribadah lawan Allah Ta'ala. Nah itu adalah dasar orang yang cinta kepada Allah. Mun hanya bakaku aku cinta lawan Allah Ta'ala tapi kada bangun waktu malam, maka orang tersebut dianggap bohong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biar 2 rakaat aja malam minta asal ada, karena waman tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum, barang siapa menyerupai satu kaum maka mereka digolongkan dengan kaum tersebut. Nah jadi para aulia, para ulama, orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka tidak akan meninggalkan sembahyang malam tersebut. Sehingga ketika kita bangun melaksanakan sembahyang, walaupun tidak sama banyak rakaatnya, banyak ibadahnya seperti mana mereka, tapi menyerupai mereka beribadah waktu malam itu bisa digolongkan dengan golongan para aulia, para ulama, para orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi buai mun hendak curhat tuh curhatnya lawan Allah Ta'ala. Jangan curhat lawan manusia. Nang apa nang kasusahan, aduakan lawan Allah Ta'ala. Jangan lawan mamanya Ahmad, lawan mamanya Inur, lawan mamanya Siti. Itu kada menyelesaikan masalah. Bangun tengah malam curhatakan lawan Allah Ta'ala. Ya Allah, laki ulun ni pina melanggi-langgi pulang, ya Allah. Misalnya tuh, ya kan? Jangan apa tuh, jaga akan hatinya cinta lawan ulun aja. Nah, ya kan? Amun bapadah lawan Mama Siti, bapadah mamanya Inur, bisa jadi Mama Siti ini kasihannya ikan maile, tapi di dalam hati hapus tuh lagi, ya. Nah, bisa juga nak itu. Ya kan, di luar pina kasihan gua apa mai nasib ikan mulai kasihan pina kayak itu abahnya si Ahmad nenek pina mengasihani, tapi di dalam hati hapus tuh lagi kan ya kan tuh bisa kayak itu. Jadi curhatakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak nakal tuh curhatakan lawan Allah Ta'ala.
Kadadana membulak-balikakan hatinya tuh ya Allah kecuali Engkau. Maka balikakan hatinya ya Allah untuk menuju kebaikan, untuk menuju jalan Engkau ya Allah. Jadikan ini anak nang soleh. Nah, kada usah banyak-banyak mamayan, kada usah banyak macam-macam kan. Ya kan? Apalagi sahabat bungo satu batambuk macam-macam keluar lawan anak itu maginya bertambah nakalnya. Mun sawat tuh anak itu sambat bungo segala macam. Itu bukan malah mencari solusi, malah menambahkan kesulitan, menambahnya tambah nakal lagi karena ucapan seorang maka itu sudah dipadahi sudah ya kan inya tatap dua nangka itu bangun tengah malam Engkau ya Allah nang bolak balikakan hatinya. Maka tidak ada kemudahan kecuali Engkau yang mendatangkan kemudahannya. Maka mudahkan ya Allah hatinya untuk taat kepada Engkau, untuk berbuat baik dan lain sebagainya, sehingga anak ulun ini menjadi anak nang soleh. Nah doa tengah malam nang kayak itu di tengah orang-orang guring, maka insya Allah doa kita itu akan didengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah bangun tengah malam tadi, walaupun hanya sembahyang 2 rakaat, walaupun hanya bacaan amaliyah kada tapi banyak baca Quran hanya sedikit, tapi kita istiqamah akan nang kayak itu walaupun sedikit. Nya amal kita ni kada perlu banyak, nang penting kawa istiqamah, kawa baik. Kada perlu banyak, nang penting kita kawa berbuat kawa mengistiqamahkan dan amal kita itu menjadi amal yang sempurna. Mun banyak aja kada sempurna, ya kan? Kada jadi hasil jadinya. Nah jadi biasakan bangun tengah malam tuh sembahyang. Mun kada kawa juga di tengah malam, di akhir malam barang. Paparak subuh tuh dahulu bangun pada kaum begarakan, ya kan? Belum lagi kaum membunyikan mek, tadahulu seorang sudah bangun. Kenapa dong dahulu? Lalu beribadah di situ, ya kan? Nah, apa nak hendak curhatakan lawan Allah Ta'ala, minta solusinya lawan Allah Ta'ala. Mun Allah Ta'ala nang mencarikan solusinya satu mata, ya betul kan? Mun asalnya nang nakal tadi anak satu mata, Allah membalikkan hatinya, insafnya. Mun nang laki tadi pina lanji itu satu mata, Allah menjadikan inya inya kada lagi, kada hendak lagi lawan binian lain, lawan seorang itu kan. Itu mun seorang kan. Nah, panarannya tadi curhatnya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah jadi itulah sebelum sembahyang sunat, sebelum zuhur, sembahyang zuhur, sunat hukumnya guring satu mat yang disebut dengan qailulah. Karena qailulah ini tadi ujar ulama dapat membantu kita untuk bangun di waktu malam. Maka yaitu tiada berfaedah dan hendaklah engkau bangun dahulu daripada waktu zuhur supaya engkau bersedia mengerjakan sembahyang zuhur pada awal waktu. Setelah itu maka hendaklah engkau mengambil air sembahyang. Nah imbah bangun guring daripada qailulah, dan hendaknya jangan pas zuhur itu. Sebelum zuhur tuh bangun sudah. Sakira apa tuh? Sakira kau bersiap-siap untuk sembahyang. Nah imbah bangun mandi ya, atau imbah bangun tadi baudu kan? Imbah baudu, nah lalu apa pulang dilakukan? Nah kaina kita sambung bahasa pulang itu aja kan dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, ditampakkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.